Chingnaningai Oiba Mawongda Mou Naha ama Siduna Leiramle, Wangoi Assembly Constituency ki manung chana leiba, Khaidem dagi chanambam ningol Khaidem ongbi, Chauba chahi kungamanga, Chingnaningai Oiba Mawongda asiva hakchang oina taduna Leiramle haidi. Asiva hakchang adu thiam laisangkhong ibudo pakhangba laisangi, manak nak nahoba haibong makhada taduna Leirambadagi, ngasi nungthil pung amarom tarakpa aduaida manak nakba miwei singa thengna rakhibani haidi. Thodok thokpham aduda khoisaung naraba nupi mayumgi yamlaba miwei kya thomjilaki pendraba miyam aduna nupa mayumda akai atoi thokhan badagi thodok adubu laksinna ba security force na tear gas cell sing sijanaki mahaki mapuroiba Khaidem Naresor amadi mahaki manempok Khaidem Indira police na lokhat khre hairi amadi asi wahakchang adu forensic ki team amana yengsilaba matung makha taba formalities ki matung inna asi bhakchang post mortem damak lokhat khre laikidabi chauba machanupa chahi tara suraba amaga machanupi chahi mari rom surabi amaga leiraba mongdi chanambam sakitombi chaubagi mane mama bokna pawmi singda phongdorakpada mamang thaktasu chaubagi mapuroiba amadi manem boka nungaina da bathodo kaya hanjin thokiba laikre hairi maduda natana phu chaiba kaya su chathakiba laikre hairi amaromda asi bhakchang adu atumba langla langjin ama puthok triba fawba asi bakchang lauroi haina khoi saungnaraba nupi mayumgi miyamna phongdorakli amusu phunara kana amusu lakpadagi rambaina amu samurogi arambaida amung nupa je phudana khotana tawgare khara waro atem tawgare mamangda adudadi berchawbase leiba ngamaroina chenba kanda nupa jiga nupi jiga punna manem poksiga wari watai sanaraba matungda gyan tanaraba matungda halaga leinagibani adudagi ade hantak ngarang je ikui dana ngarang je mapamda laame mapamda la baba yumda lakani hai mapa thabai he chathuk mapa ji imungda lei na chakulap chamina na khomina da taro mase mai ba mong biji mase ji kaura khoi ge singju chamina e isa ju yawi singju chamina dan taro ga isa chamu du chai asum ba puthok ki bon asi ba suklok lok jaroi asum ba puthok piro aduga asi ba do miya ta puthok piro asi ba mi baham dagi matik cha pi jina je akoi thuleb le poi jansan pi ab khumjan jansan gini ma gi imong che mane po di mawa ga hat pani moi imong da hat pani ji ak puthok ki ba koi asi ba